Mwancho muligereria nitukolinde ngokoretera mugano kuruchinsemo tia Bosingo A. Bosingo A ni gutuka ime ya Bogusero ward. Ekinyore kigande mama tieko. By the way kurwa igase guchiase kanisa ya New Life ya umroli mwabo Pastor Ezekiel Gilak. Mata yona onda uona ba Kristo baliba New Life onda ngega sino nitko liarero. Aigarero nbwatu mugano tokora no mungwana yomo oiga obwata muchanda se nyuma yae bone gomatekara to kwana about chinyoma chia basaye usaba matekara to kwana musaye no muntu bwate miaka kuruange 45 to 20 abo basoira se nyuma sometimes bone ga ya kongire sana mungwana nalega iga tochi okora mugana nere oyo mukae atamete na abana bae bane mukaya tamete na abana bae bane bono arebieka akorera nga ikwireta abana bane korategera morogotera kuri wasungusia nga ikwireta abana bane ngiraniria nga abana bane bino tonerega iga atwerese nga kimukaya tutamana abana nabo igo condition yo komenya kwabo nga kiarenge to a point akocha akanyara bana mbaya somo china mukungu tai karibu sana ngiki kurukondu chenkuru kweliki nantika iga nonka mwaga nyama karukirwe ninche bono nyirete libageri akiko nyarekana isota hiyo tata ya asirete ne mamu naje taka mubwati bwango hiyo okay pole o ninche biekande timbo atindu ninche bunande ya tuwati mumro mino mwesko mino faiseke bai mtombara lakini banyomi bonse bona bonde bunande ya onaye mumrabieka ninche ndo mumrabieka okay tote byangu gina kwa gubaka wiko kunyoma chenona kinete bija tole bija no na bayigori bane bagankini byo tutabwati mu chando ndubwensi nkaro ya tikanda tabantu nkara ya tarendo munga ndankanyi nyoro musubati nkamata irende kulingana nkamata agacha nkarende nkamonyoma kamurugione murugione twabe tukanya koba bija na tole bija singa kientambe twanyorira abana nere ketwanyorira abana nere tole bija tutabwati sidende yonse nere murugio yonga chaka nkubigasi bono konyora bwate na musiubirengereri nkumubuli ninjekebe bono tari kumbeka mangana burungi nibwene takubiku bono ndaraka nyakumbacha bacha tole bija indagira ni ndagirero tukuragira na abana kapisa igatwaragira kiro muntu rende twarara rende mambe yande bwaki twarigina ndiri tukainde serinde ona yekiro murugi agachaka yenda sobo egenta kwenda sobo tinke manyeti agaika sobo ikireka sobo nanda agachaka irana ngomubuli rende ninkikebe nkamatairana turora abana akwanda sobo yani kubakwani rende bono rende turatebe na kia usage ende se niembe usokwenda yo gukwana ali yaya use twetaine nini lakini nchege ntiki ntuana guitana yo no kwanda gukwana abayiboli okay bono twabire no murugio yone bija te ikire bono baka twanyorira abana nere baringa abana mbane bono renda gachaka irana toka babuno umuntu ngumupimure kwa rebirengera y'umuntu ngabono no GBF ne boko rumuntu no ikiro kumuboli gosenkende okoro umuntu agutwa GBF gete chitaringiyo bono na bachitagachaka ikire iranete agacha mwaye kawaida na bwate chibasi chikiombe chalinga 40,000 na ko ata chikiombe mugachi chibase na bujenge nyomba na chibase chike change nyomba mu rugyo yone rende birugombe na ariko rosibye nyomba gatire bumungi na ro kenti de bumungi no mu rugyo yana gatire bumungi aganta ibona ngachi basa chichinyeni mu rugyo na muhata chibase chichinyeni singi amisi agata ne chinya chukura nche nabo yange sana na ya mukaso nabona akanyete chinyeni echo ngakanya chinyeni na bana bakarwe sukuru ngotirimboka gocha mate gachi ngochi so nyomba nkonyo kumbe ninga bangete na rangi monginari obangira abangete chianga akabuji besa chiri akaenda nari mambi ya embwatete nkomubwatia akangarenda kokoraki akanga ko irana bona akabuno n'umuntu twari robuwa nari ndoje yaya ayabona ngira ni chibesa cyabande cyekiumbe nari yangete nari naroje yaya bona ubwo abana n'abakantigeire
na rote tiga ngenda baki town ya ofisi ya bana iga chieta gatiga bana achete ne chiba cio kiombe agatiga bana utatiga umuchanda abwate na chore tu mwana oyomo akaira agatiga abandi agachora no rulio na chore tu mwana achete ngere akaira agatiga abandi uchiao bono yabeire inkaika baka ofisi ya bana na barikire tu irube agatebutumira na rirende ofisi atebe ne sida ne na bana na bakerende tajeti nkamuikiga rirende nkamwani na abasigari bakamateya agenda baka epo musojo ari kirina yari nari yajete musojo ga kena matayeti njabone ntona gania nkonya achibe sachi abande chekiombe onye wonche gutara ebono tara nkonya achibe sachi kiombe njirende ngira nenga nari na mutigete ga butochi kukwanira ngoira na iga nkonya renda basigari na bakali bakabwatu ko musubati irende na babase chinje tangete matukabira tatu nkwanda obisi rirube liko likuchisobo riri kwanda uchisobo no rure kenyu uchire katari igo tutarachi gwikau obisi abana busongo nkia chitaga claim nkia kwane toko tajeti obisi niga nina ria bwatu tukurwariga achitaga tam police small nere kelina na chito ekira gocho nkia claim nkia kwana ona gotanga tairite bese ekira charge tumo na ria tebete na irite na ruseti chiruwe ona ikire ba matebe tichi chindirende kone kwa uze chiruwengi kwale kogenda agatebanga egenta agatebanga no mukungu na tegete kunyoma ebiroge bina rekoros ona akarore biro akaba no mukungu matayaya baki biroge na tegete komenta mage konyora rire bindi ona abuno ya chagete agatano mukungu ndi kwa recommend kwa bata sign sijo nchina bata sign sijo ndina bata sign sijo kangu na mbona iga na beli rangi myaka ibiri ina mwachire ga yumurariga na muroche na beli myaka ibiri anwe onye ndina bata sunu mukungu yo rengeti yare kangu na marete toka ndrebone story bono urule police ochire akarurende police na ba cheta katamayo nkoire kire mukiane police nkoire na kirende mwabwato ko rende ba kola rete bintu byabandi nje anelenda wamuli kutarera tare ono rende nje nabana kirete iga nkarwa mangana mange nkwanda nanya kungaina ngaini police yabo ngatigana none chibesa chichi arwete china ne chirubube chikabe ku next speed chose na baba irete na bwate tengatigana bado no mete na bana bali atigeta bado no na mete na bana mongina ne ro renge kore kundendera bana mongina twabe no mongina twabe na mama ga twabe na mama ne ro kundendera bana soka rende imwana ne bike byari bone ga chega iku mongina mama gasira akira mongina mama asira ngateba bono na rinde jonsi ndidi nche biekaga musubati ontamire mama ure ko ndora bana ngenda ndi sukari okuri umaina bwa mangana nabona bwatete ngatige gasi yemo ngaratiangira nenkaga ndore bintu byani abana abuna butwarenge ga no muigwone to ateba yayi mwana byangaini none mbona ubigosubura tukaminyoka tukagenda na abana no muigwone kugura jinye ne pikipiki kuirana embura nja tweteri tukeringo kumina kirendera ya chimbo cha turi mwana ngai yagenda alindi gatigete ngaligi mwana ngaligi mwana nkanyambo yonkanda uchika ni samahati yagira kimati na ina igeta waroro ngochikuriya abana nguburia abantu mwandara ira abana ngaya nturara abana nari tutire tuno muigwone ngubweko bombori bo nyomba togosoka tokogenda nari nchiete ngora iga tokogenda baka so nkubura buri uchiso mukungu mwandara ira abana ndi na yaya ngo ikorora ngo nyabangina gete bagutirimbuka babire ngo hunyonya kindeiga nimbate sida na tira abana kana abana butimba kagire tiyo sempa maitenchiri bono abana batimanye tinka ibagenda abangina una basagete bagante bintu twagotebira kintu kwana abana no bali bono ingire tachiteka chinkaiga mongno yu mama byana dia turimbugete uchaka kongongora uchaka kundama gabwa mangana marito karuga nini ngomate nchigento nkeka ukinira neti ikingia ukuramaga amatusi aya ari kukwana mangana marito sana ntanya ari kukwana yani ago accuse segendo ai igoro ya abana banabwati bono guchaka kontebi karuga abana mbayoga abana umwana urega no umwana uriyo ori orekerenta bono ngasinyu umwana kiurekerenta abana kirete
na abangi nabo bagante yakira nabo nakirete nche nkairana kuruna nairanete nche nonde nkaga none rirube na tukuru mugambi kuringana buna rijangete tatagiti bana aba ndiro ngataka kugenda nande step ende ya police nkaratiganti omonto chitakaiba abana osakaira kurugaiya ne madengo tinkomanya ese ngincho nche nasoge tutwache twanya tabana mbai wena kero kwa bwatete no nalikwanya tamanga naye na ina chagite kuramu wanu ngocha kuramu none na matanga nche buna beta nche ningakirita baka tata biari singomate ya matanga abeira mongo tunyore none mama biara na manyete singincho tariare kuruga ngochi dora mbwa na mama biara na mate taje matanga none ni wife yane se kiro mongina sirete na mwakirete si ntwa ambete nera akarurende pore ya kuruga burende singincho na tinete na bana na bokuburi nyaki gayirende ngina abana na bono tambulise ngai abana baruerete bagache ngo balete ta iga achiete akabatika lakini bone kira chiko process yagenda katariji bona lyangure taba ekira batikete ekira ari Kenya ntwarenge biya bana tabataite na bona ateye abana gose mamu no se mwakosa nyama goso makochire matega churange gose gene yenda motei mamu no ache gose ugwa bateyaya no yanga ya ino timeti se chiabege tu kintu gete kiamborire nabo make sure to muso mwana ya mama tayigenda okoreki otayima mu minorinde none yangeje na kirinde ko noneka abana abo babe kwenjira baseri abangete totali abana bayo na bangete lakini kire bona chite nse ibona rocho bona time to se chiwe sa rocho nori abaje taka ntemba kaira abana bwange wa ekero mamu minasira abana bamba ba realistic gocha abana balinga bakaikire mama masirete abana mbalinga bona wikira bona ya kiomete nje bona wika bona na bombwato bwimo bokonfa chiombe nimbwate chimboli nimbwate ne bintu bindi bona bono nono kosoka kuchipara gali ga nongo noni kebiti ni basengo musa bona ga nya totamene tino muigo yone ibasinera enkomu mami stia abana bao abana bana miseti nande nche na bwata amaga sana none na abana ba nese nyinja abana bana na tigire tu none mama none ukwete abana ikire batige tuga abana be na banchite side mbango bore muna abana babane ikire ndororo ise nyinja bayori baru one kende na abana bana ngo mutuma none gento enkorrabi kibone ikire ba chiete abana bana paide nje na banchite. Alright, na mokungo yogo no mwanjete bado ni mwanjete senyi nchomete muntu mwanya ori nera abana bado imuka miaka irenga boni gaberire kando na nche bali langi miaka 3 kwanya kolengere konyo mokungo ndo mwao kulingana na yana rolire usaya na roje bono nchomete ikabaka ngarusio moyo ngarabono nalinde dino sinkaraba baswati aba ngarabono ngachukira tu bono bonkirete tu mwana bakongo tutageti yani bono ngachukira ngarabono akuna achore to monto muka ukana magenderero alafu monto ikagatika birega okwaira okwa mwanya ole bakabana nandu chaka usabi fame gaskiya okara nche paidene biking gocha nara endi lakini na kudua matanga abete na tikete no ile gabo bono message kiora ta gutumira mukungu oyo gonya kaligere timu garo chinseche nche bono timbo atibo bonde bwensinera anyway nche timbo atibo bonde bwensinera bono bobe balo bwankorerete no kungura abana nche yare ko nyari kana abana bali bana mbara take go support abana baye gusino nchanko nyomo nyine na bonkore nare ko remereri nyomo ndemereri bakakawiranire igere togenda robogima senye njomete na buranyo no muntu maybe nabwate obate bwo kogenda ensinju nje nabwate muchando nera nje karagani engaki kaise nginjuga abana ugaso karagani aira nesbo boy nje timbwate bado muchando nera era tigaira na boy abana bane barabu na nje ngotwara ndama iguna ari atware takabarusi akabaira abana bane ningani kubarora ande nintagita abana bane onye ndi mbwate gosene igente kare gote una na bakungu nini kanguna retiro mukungu baide no gwata access yo kubakwani abana bane abana na konyo babira abana banene
abana yaikire baka no ngo ikechiro usinaro ro mwana oneiga mwana ombaira twina inji umwana bona gutama bona bakanite no abana banka na chusi gana yenda mugumu kaire ke na ire tororo kon abana rocha nabona ige tororo nkanywa mama byara no mwana uyu lakini umwana one bono beire buna bono tatageti ukunyingana gosoka kuri basogete ntamanyeti bono mwana agwate chimba akorotama bona bakondro kurwari aiba cheo sabwate bona agende bono nchimbana bane nari kubaka bede yora time baiboli bomukungo iga onye barigirete mukano gose bategerete nchaba igo babukungu bateiga nche kwa nyapa yangu nabwate sidembe sidende on simbe usasa baigoli bomukungu pada na baigoli ba na banchete onye ligoso lyabete mbuye ligoso ilikuwa nanda baigoli aba na bakoreta rende ligoso ligatokoreki tulitatweliere usonyo gotereri kwa beta tugetana bado ntumwanya bantu tulense amabira naro nugo sabana amabira nkoro nje timbo atini mbe onse saba igoli timbo atini ende onse somo kumbo nje pado onya ligoso lya beta saba igoli esengencho mu igoli teyo eire use mama byara gusa bana baye bagende sibakwenda none na bakorro pade kira bana barasomo igoli nonye na atigetu nonye na tayange abana bane bari koberaga nabo nkutwara enkoro yokorema ninde n'abana bane nabo nko nomete bono ni imyaka 2-3 nabo kuganyangina sakurwira senyenje bono nore kwaba abayigori bo musubati timbange tibado nje nimbanjete patirende mama byana go chongire style gete naba koyona bado bana konkange bante ina ki mokona kire gana kire nchintweta ina barabo asobwe ya ntweta ini gotatika ba ne gente ke gato musipati ona chaita baiboli bago sina karo kisaini mbe chisa baiboli bago moigoli baide rende ngoika renge ngakiga rende tinmetio sino borro nini baigoli barabo kuringana tabachaite ya tabachaitaro patirende bone ya yete bona gachaka yani ngora tu lakini machaya ro na tu akin na tu abelia nera tabwat bana gotana ni ya Saudi Arabia gosekatari ate koenda kora karani njira raisi no koenda sobo bono kona bayaringe mwancho muligiriti atukole kuruga ya chinseme chigachia matieko embura ya engire sana na mbona toko betereri gokorana embura nakiga gere tokorega igasinga nchimbura engete sana gosento chitike na ne town ote mande kurige muswati igana boy goni nteme koenda sobo abana basipakale at least na warato nyole story kuroro irigo sino nyora abana bawo encha abana bawo wesenginjo ncha abana abo nona bayiguri bane kuringana bana basirete abana abo nabaroje nabo baroje abana abo wesenginjo bana abo njirendete yomanyete muiguri gakura atigiro mwana nere nonye no muiko ya sokale na maita abana balimbaro lakini bono ko nyapa ko ngura abana na abana baringe ga mba chandikete yenteke sana sasa ni wale bwana ndugu bona akwanga kwira na igona bora lengere ko nyomu kungu mwa bado bono karange kwira na pi ndina bongo kira yiga bono mete njetimbo ati ko bwanya sa nyasa akoro wanja kwa karange ndo kwira na karangange onto ko beteri all right yabona mwache muliende kwa kimo ngwano nde torato rokiga emuchio kabisa nani baide no monto wa chingoko sana gara tuwero kyangu muchio nyomba ya here iyo nyomba no mwa gachite mwanzi moram nyomba baide na ande tu etantenga kigeta ndra kinye kira ichete kanyona rosi nyomba nyomba bado ne ya lingi ngamukala bisa nyomba ebichuchu no bwata chingoko chiko mwache boligere na kamera ne ekolegeria chinyinge na nara ichinde ebisumu ebigaga mbata bake chingoko bwana bwana gereria kabisa no monto motuki kweli chimbo nimbwanga kabisa no monto obwate obugima bwayo bangete bya kine chimboli gotia ebiso biri ali ibinde tango kere tange kam aide nzimbate ndiyane nda one ndene bikogera nta narego this is like a susu rabbit ekeneke ngibata marieta kinsungura tu yeah mate cameraman yana bekolera yebi sona ndi bwata finge naikwa rusiti eni yoko tukebis no kulingana mno mungi nasirete
Bono natebete nchirindete yase ondete yongo tiganka. Ngate bono tigante bedere ntebiga. Nona abana abukere natagete nakore natakire mwana nare natagete mbagurire ndabane gutebirira. Kira abana batwale mtwe. Singo goti matiko sugwachira kirangire. We, cameraman yani ngosinero cha. Endo no motu proper. None chimbo nimbwata. Chimbo linochira. Kabisa. Baka mama. Karugo. Naacha gocha. Gosokari. Naki. Gosokari go. Echine nene bisubinde. Birange bisusu ntoto bwali. Bisusu na bire bisusu kianda ba. Kianda. Incheng chon ongena mbigere. Nkoni ole bisusu. Bisusu ebi na bireta karabona tia imbe pieces ka. Ya bakocho ongena anekam. Na ngo chokwa. Chimbo linochirema. No motugio monne amarumari mari. Gosokari gocha. Makionje to botugiga ngikia kwa rocho segetire na mangana ayobotu. Nte ikurukara nche nimbi anchete. Nande ncho na tesika. Bede kindo che binte iga na kindo chera. Sengencho na abana bana. Ke na bata baringa iga. None chimboli no bari kulisi. Ncho no na anchete bintu ne. Anchete baide. Ngakia gorugwa. Mwancheo. Mori ni utakwira no bera no mwako muri ndabana. Takoretera mwaka abana. Mo uira okolega cia okatari uira ne asoko menta kwa gonyore familia very complete. Iga nyomba mu abwate ne. Nyomba tu abwate ne tu achakirete baide. Nabona anchete ngaro si nyombe. Chianga chia no chi nyomba. Chianga nchiro ibya to bya bana byo simbira. Okay. Ono mo ngwana bwate nyomba mu chia buya pipi ya compound yoroche by the compound cameraman yani se bweta nani a compound is very a compound is very smart ga chia kubono ese nje sunte na obora botatu iki yo chinyomba ya awoto ko rande discussing nje obira botatu yo chinyomba bakento ibintu bya abana byo sipino bya chicha by the way mwanchi mo tegera cameraman yani na beko ligere ayo so ligereria Mochie nyombe ngiaga chicha chia bana no chira bya bana binisa ebikoro bine bya muswati pakka binto chianga chonse ne chira binte bini ebikoro bine bya muswati bya bana kai ebikoro ke bya bane amura tiato kol koro chinsa mechi chia matieko to mera naso mogano goche che makne chinkoro